Silent Power is kind of a sub-brand that we're trying to develop and bring into the market, and it all really bases itself around this idea of making sure that the mains noise is reduced to as small as possible. So we've been working with the ACI purifier and also the power station, which has that ACI purifier inside for quite some time, and also the Supernova cable that has an ACI purifier inside the cable. And the ACI purifier has this active noise cancellation again, so it takes the noise on the live, takes the noise on the neutral, which are out of phase, and adds them together and kills all the noise. So it's quite aggressive when it kills the noise. And nobody else is doing that. Everybody else is doing passive noise filters, but this works extremely well. Active, And you also have DC blocker, GND. We didn't really talk about that. So these are quite new. They've only been out for about 6-8 months now. They're quite new. And again, it comes from feedback from customers. They said, we've got these problems. We need help. So like the DC blocker, for example, in a lot of countries, the mains, AC mains, you would think that the mains is the zero line is absolute zero, and then you've got the 50 or 60 hertz cycle moves around the zero line, but actually it's not always at zero. Sometimes it's like a few millivolts high or a few millivolts low, up to like 400 or 500 millivolts worst case. But basically the AC line is moving up and down around a DC point, and audio equipment doesn't like that. It really upsets the audio circuits. It even upsets particularly the toroid transformers. So if you've got like a preamp or something, that's got a big toroid sitting there, if you put your ear to the actual chassis, you can hear it like ringing. So you plug a DC blocker in, and it clamps it back to zero. It just re-clamps it back to zero. So it's a very clever little device. And somebody asked, if you use a DC blocker, does it decrease the dynamic or delay the signal? No, not in any way. So there's no filter. There's no filters in there or anything like that at all. It has no effect. Obviously, it's not in the audio circuit. It's on the mains. But it's got no filtering at all. That's not what it's designed to do. It's designed to pull the ground to absolute zero. So there's no DC offsets going on. That's its primary job. เขาบอกอย่างเนี้ยจริงๆเขามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างสายไฟเครื่องกรองไฟนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแล้วผมก็มาถามถึงตัว DC blocker นะครับเขาบอกคือ DC blocker เนี่ยคือมันเป็นตัวที่พยายามทำให้ตัวกราวเนี่ยมันเป็นอยู่ที่ซีโร่คือบางจังหวะบางประเทศเนี่ยบางทีกราวเนี่ยมันขึ้นมาจะเป็นจำนวนมิลลิโวลต์น้อยๆหรืออาจจะขึ้นไป 300-400 มิลลิโวลต์เลยซึ่งเครื่องเสียงมันจะไม่ชอบอาการอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะหม้อแปลงเทอรอยด์เนี่ยไม่ชอบเลยถ้าบางทีเราเจอ DC หม้อแปลงมันจะสั่นเลยมันจะริงกิ้งเลยนะครับคราวนี้ตัวนี้มันก็เป็นตัวที่ทำให้กราวเนี่ยมันไปอยู่ที่ซีโร่พอกราวซีโร่ปุ๊บเนี่ยนะหนึ่งเลยเนี่ยมันก็ไม่เกิดปัญหาเรื่อง DC หม้อแปลงมันก็ทำงานได้อย่างนิ่มนวลขึ้นผมก็เลยไปถามว่าบางคนอาจจะกังวลว่าถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ไดนามิกมันหายไหมมันเป็นบล็อกสัญญาณอะไรหรือเปล่าเขาบอกมันไม่ได้ไปฟิลเตอร์อะไรเลยตัวนี้มันไม่ได้เป็นตัวฟิลเตอร์ดังนั้นมันไม่ได้มีผลว่าทำให้สัญญาณมันหดหายไปมันแค่ไปทำให้กราวเนี่ยมันอยู่ที่ศูนย์ดังนั้นเนี่ยใช้แล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้พลังมันน้อยลงหรือว่าไดนามิกลดลง And what about the GND Defender? Because that's a different story. So that's designed so when you have your hi-fi system with all your separates, and you've got your mains connections going back to either a main a power board, and you've got the interconnects connecting each individual component in the system, so basically you can end up with ground loops. Because the system is grounded via the mains connector, but it's also grounded back through the RCAs or the XLRs to the other piece of equipment. That has a ground as well, and so you get a loop. Well, the ground defender automatically sees that loop, detects it, and breaks the ground.
Okay. Yeah? So normally in a system you would have, say you had 4 components. Sure. Yeah, 4 components. Yeah. One component would always have 3 wires, including the ground, Yeah. and the other 3 you plug in a ground defender. Yeah. So it will automatically lift, and you won't get any ground loops. อ๋อโอเค Yeah. เขาบอกว่าตัวเนี่ย GND นี่ก็ and GND And you can plug the 2 together. Yeah, So you sure. could plug Stack. you could stack them. Stack, You could have yeah. a ground defender and a DC blocker plugged in at Right. the same time. and also the DC blocker doesn't delay the signal. No. filtering. No filtering. No nothing. delay. In fact, no, yeah. Yeah. I think we got a. There we go. Yeah. Yeah, sure. So yeah, you can use it in that way. Oh, okay. That can also protect the amplifier from the DC problem. It protects it from DC Yeah. problem. Exactly. All right. Yeah. And also And any ground eliminate loops. the ground problem. Yeah, Humming. Yeah. Ground loop. Yeah. It only works up to about 7 amps. So Yeah. be careful if you can't plug one of these into a big mono block. Sure. Yeah? But there is a high current version coming. In fact, I think we launched it this week. Sure. I need to look at the website again. Okay. But there's a high current version of the DC blocker. DC blocker That's high current out now. version. Yeah. โอเคก็คือเมื่อกี้พูดถึง GND Defender เนี่ยก็เป็นตัวที่เหมือนกับลดปัญหาเรื่องกราว ครับ เหมือนกับว่าเวลามันเครื่องเสียงมันต่อสายไปเรื่อย อืม ๆนะครับ เกิดกาวลูป ลิงก์ไปลิงก์กันมาบางทีมันก็เกิดกาวลูปไอ้ตัว GND ก็เป็นตัวที่ทำให้ลดปัญหาเรื่องนี้ไป มาดีเทคแล้วก็จัดการเรื่องนี้ นะครั ซะ บซึ่งแน่นอนคือการใช้อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมันทำให้เครื่องของคุณเนี่ยลดโอกาสที่จะพังจาก DC ด้วย ใช่ ห ค รื รับ ว่าโอกาสที่จะเกิดสัญญาณรบกวนน้อยต่างๆเข้าไป ก็เหมือนกับเป็นตัวที่ปกป้องเครื่องของคุณด้วยแล้วก็ทำให้สัญญาณรบกวนต่างๆน้อยต่างๆเนี่ยมันหายไปนะครับแล้วก็ DC blocker เนี่ยเขาบอกอีกเร็วๆนี้มันจะออกเป็นเวอร์ชันที่มัน High current version High current ขึ้นมาเวอ วันนี้ ร์ชันหนึ่ง เร็วๆนี้แล้วคุณชวัฒน์ นะครับ อืม ซึ่งอันนี้ก็จะไปต่อแอมได้ด้วย อืม นะครับก็อาจจะเป็นอีกเพราะว่าจริงๆแล้วสอง เป็นทางเลื ตัว อก เนี้ย อืม มันเป็นโปรดักต์ใหม่ของเขานะฮะ ใช่ครับ คือ DC blocker GND เนี่ยมันออกมาไม่นานก็เป็น อืม โปรดักต์ที่เขาก็ออกมาแล้วเขาก็ตอนนี้เขาก็ต่อยอดขึ้นมาอีกแล้ว อืม นะครับ I think in Thailand another popular product is iSilencer Right. Yeah. This is well. Yeah. I have another one here. Yeah. So yeah, this we launched. In fact, this is quite interesting. We launched this thinking there's a solution here. Yeah. Because the same problem we had with USB cables, Sure. where we had ground loops and things, and we thought we can do something similar with LAN. With Yeah. LAN, yeah. So basically, this is it's a passive device. All right, it's not active; it's passive, but it's an isolator. So inside there's like a little transformer, on a microchip, and there's also filters. Yeah. Okay. So there's some passive filters inside for high frequency noise. Yeah. Oh. So we've got complete isolation from here to here. Okay. So the LAN isn't connected. There's no cable connection between the two. Oh, really? It's completely isolated. Yeah. And then when So there are the chip inside here. there's a chip inside there. No LAN cable. No. So it goes into the chip. The chip breaks the connection and then feeds it across. Yeah. Okay. So it's this completely is- isolated. Completely isolated. Yeah. แล้วก็ So น้อยสุดไป So it's a complete isolator. So you don't get any noise from your network. So if you've got lots of noisy things on your network in your house, you've got even today in the Internet of Things, you've got things like freezers and fridges and TVs. Oh, yes. And your cell phone or telephone system. All these things are connected to the network. This is the chip that you can see Sure, there. Yeah. sure. So inside that chip, there's an isolator. Yeah. So there's no electrical connection. If you take that circuit and put an electric meter on it and buzz across the pins, you won't get any continuity because it's totally isolated. Oh, okay. Yeah. Oh, high technology. I never seen this kind of product before. Yeah. Yeah. Well, this product does exist. I think there was one company in Japan made a very high-end version. Yes. And I think they were selling it for about $400. Oh, Yeah. 400 So this little guy is pretty good value. Yeah. And it's really Yeah. easily to hear the difference. Yeah. When you plug it in. Yeah. อันนี้ก็คือเป็นโปรดักต์อย่างตัวเนี้ยมัน LAN iSilencer นี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่เรียกได้ว่าได้รับความนิยมแล้วพี่ก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมครับว่าข้างในมันเป็นชิป ซึ่งตัวชิปเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มันจะเป็นกรองความถี่สูงความถี่ต่างๆที่เป็น noise ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับให้มันหายไปมันไม่มีสายเชื่อมต่อระหว่าง ไม่ กั มี น เลย นะครับ ไม่มีเลย นะฮะ Yeah. ดังนั้นเนี่ย
2ฝั่งเนี่ยเหมือนกับมันไอโซเลตกันเลย ใช่ นะครับสัญญาณเข้าไอโซออก And these circuits on the back that you're looking at, Ah, okay. on the other one, yeah, Ah. these circuits on the back of the filter. So this is a passive filter. passive Oh, filter passive Yeah, filter. So Mm. capacitive resistive. So it's trying to reduce high frequency noise. Mm. Yeah, and the one on the other side, the big chip, yeah, that the big chip's the isolator. Yeah. โอเค อืม นะฮะก็เรียก ก็ ได้ มี ว่า isolator passive filter โอ้โห ทั้งสองอย่างแล้วก็ ก็เป็น high ผมว่าก็เป็น frequency โปรดักที่มีเทคโนโลยีที่แบบเราก็ไม่ค่อยได้เห็นนะ ใช่ แต่ผมว่าง่ายที่สุดของเรื่องนี้เนี่ย ก็ ผมว่า ซื้อ หลายท่านที่ได้ไปเนี่ยคือไม่ต้องลุ้นนะฮะหลายท่านก็เสียบกับทีวีหลายท่านก็เสียบกับ Apple TV เสียบกับพวกสตรีมเมอร์ต่างๆ แล้วก็จะเห็นผลค่อน The ข้างเยอะ performance is really good for Yeah, the yeah, yeah. iSilencer Yeah, yeah. when you use with the I mean, you system. can use multiple units. Sure. So if you've got Apple TV, Yeah. you've got a big Samsung smart TV. Yeah. You've got a telephone thing with internet connection. All these things make noise into the Yeah. system. Yes, So yes. you plug this guy on, Ah, cuts all the noise. เนี่ยผมว่าวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เห็นไหมว่าเขาก็พูดเหมือนกันว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆที่มันต่อในระบบเน็ตเวิร์กเนี่ยมันก็เกิด noise เหมือนเมื่ออาทิตย์ก่อนที่ผมคุยกับคุณอดัมอ่ะ อืม เรื่องที่เกี่ยวกับว่า ใช่ใช่ใช่ น้อยที่เกิดขึ้นมาเขาก็บอกมันก็เป็นน้อยที่มันเกิดขึ้นมาในเรื่องเดียวกันนะ เรื่องเดียวกัน แล้วเราจะทำยังไงที่จะ จัดการ ไป ตรงนี้ไป จัดการ อืม น้อยที่มันเกิดขึ้นมาทางสายแรงไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ อ่า ช่วยในการลด noise ต่างๆ ที่เกิดขึ้นไปในสายแรงที่เกิดขึ้นนะ Even your router. Ah. So you have your little like router from HP or Sure. whoever. Yeah. Any brand. If you put that on the router Yes. to the audio network, Yeah. and then you change the power supply on the router for like an iPower. Mhm. We talked about those power supplies earlier on. Yeah. Uh-huh. So this plus an iPower on a standard router อือฮึ make a massive difference in an audio Oh. system. เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นเบราว์เตอร์ปกติในยคุณชวัตสองอย่างนะครับ คือใช้ LAN iSilencer ใส่ใช่ไหม เปลี่ยน power แล้วก็ supply เปลี่ยน power supply เป็น iPower อย่างนี้นะ แค่ตัวเริ่มต้นนะ นี่จะยิ่งแบบเห็นผล โอ้ ชัด โห เลย ที่เสียงต่าง นะ ค คน รับ ละ ผม เรื่อง ว่าชัดเจนนะ อืม นะครับ ไม่ต้องไปสูตรตัวเองแล้ว อันนี้ โอ้โห อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าท่านที่เป็นเจ้าของอยู่หลายๆท่านก็ได้รู้อยู่แล้วว่าคุณภาพของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงอ่ะ นะฮะ